Dea-scéala, Mrs O'Malley. Tá Liam Léim Ard ag teacht chun éisteacht le Biff. Ó, ní hé Liam Léim Ard a bhfuil sciatháin ar a chosa aige atá i gceist agat? Sé, tá fidléir nua uaidh is tá cloiste aige faoi Bhiff. Inis domh, cén fáth a bhfanann an fiddler istigh sa bhocsa sin? Á, tá sé fíorchúthalach go deo. Nach ndéarfá go raibh sin beagáinín aisteach? Ara, sin é an chaoi a bhfuil Biff. Fág ann é, tá sé togha. Mo Bhiffínsa, sa seó céanna le Liam Léim Ard. Comhghairdeachas, a Mrs O'Malley, beidh Biff ina réaltóg. Ar chuala tú, a Athair? Tá Liam Léim Ard ag teacht anseo Dé Céadaoin le n-éisteacht le Biff seinm. Beidh na málaí saibhir. Mhamó, an mbeidh Léim Ard ag iarraidh a fheiceáil ag casadh? Bhuel, cinnte beidh. Íocann daoine le seó a fheiceáil, tá siad ag iarraidh soilse agus scleodar. Ní hé seo. Cén mhaith é? Bheadh muid saibhir dá rachadh Biff ar stáitse, ach ní rachaidh. Ó, dúirt tusa go raibh sé togha mar atá sé. Níl sé pioc togha! Muna bhfuil sé dhá ndéanamh saibhir. Céard is féidir leis a dhéanamh má tá sé cúthalach? É féin a leigheas! Anocht an oíche dheireanach a mbeidh Biff cúthalach. Anois a dhaoine uaisle, tá an tae déanta. Tae agus brioscaí, nó cookies, mar deir siad i Meiriceá. Bhuel, ar ndóigh, Mrs Roberts, coinneoidh muid teach anseo ar an oileán mar theach saoire. Biff! Dá n-iarrfainn ort casadh os comhair an phobail, an gcasfá? Eh? Ní chasaim os comhair aon duine ach Mamó. Fiú amháin dá dtabharfainn mo chuid coimicí sárlaocha uilig dhuit? Ó, Mham, nach bhfuil fhios agat go gcasfainn dá bhféadfainn, ach ní fhéadfainn. Ó, tuige a bhfuil tú chomh leithleasach? A dhaoine uaisle, casfaidh Biff os ár gcomhair den chéad uair riamh! Stop! Ní chasfaidh! Ní dhéanfaidh mé é! Go bhfille ár gceoltóir orainn, casfaidh muid cúpla diosca. Caithfidh muid cleas eicínt a imirt ar Mhaff. Ní oibreoidh tada eile air. Hiopnósaíocht! Sin é a d'oibreodh air! Ah, Mhaff! Cá bhfaigheadh muid ainmhí chomh haisteach sin ar Inis Cúil? Hiopnósaíocht! Ní hippopotamus! Bheadh fhios ag Fionnuala chuile shórt faoi. Ach ab in é an fáth go dtugann siad hipí orthu? Is mór an sú go bhfuil sé ag casadh ceoil arís. Ach ar thug tú air casadh go Liam Léim Ard? Níor thugas, níor éirigh liom fós. Nach iontach an rud é, Mrs O'Malley, do mhac a bheith ag taisteal an domhain mar cheoltóir! Bhuel, ar ndóigh, a Athair, bhíodh na málaí ag scaipeadh an cheoil i gcéin i gcónaí. Ó, scaip! Is cuimhin liom do chol ceathar Seán nuair a bhí Bill ann. Chloisfeá chuile nóta siar glan go San Francisco. Bhuel, tá rudaí le déanamh a'msa. Tá an halla le réiteach don oíche anocht. Anseo a chaill sí é, cheapfainn. A, Fionnuala, an gcabhróidh muid leat an t-uaireadóir a chuartú? Ó, go raibh míle! Má éisteann muid go géar leis, cloisfidh muid é ag tíceáil. Ó, hallelujah, tá sé faighte a'm! An bhfaca tú cá raibh sé? An bhfeiceann tú é ag lonnú? Breathnaigh, breathnaigh an t-uaireadóir. Lean é, tá tú codlata, an-chodlata. Anois, a Bhiff, téigh ar ais is bí i do pháiste arís. Ó, ró-óg, beagán níos sine. Abair leis seasamh ar charraig is a bheith ina shicín. Stop, a Mhaff! Tá muid. Is dáiríre, tá muid ag cabhrú leis gan a bheith cúthaileach. Fáinne! Biff, leag an fhidil ar do ghualainn is cas dúinn. Iontach, Fionnuala! Is bandia thú! Beidh muid saibhir! Stop ag casadh anois, a Bhiff. Nuair a chloiseas tú clog, dúiseoidh tú is ní bheidh cuimhne agat ar thada. Thug sibh an-chúnamh dhom ag cuartú. Go raibh míle. Lig do scíth anois a Bhiff a leana. Go chodladh anois. Tá seó agat do na turasóirí anocht. Mama, cén fáth a bhfuil Badhbh ag iarraidh go gcasfainn go poiblí? Mar go bhfuil bua speisialta a'd a mhaicín agus ba mhaith le Badhbh go n-éireodh go maith leat. Bhuel, is maith liom casadh, mura mbíonn siad ag breathnú orm. Bhuel, a Bhean, tá súil agam go bhfuil do mhála pacáilte a'd. Á, Liam, léim ort! Leipreachán léim ard a déarfainnse. Cuireann an teilifís amharlaigh le daoine. Ó, sea, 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 bualadh bos, ó, sea, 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 bualadh bos, bualadh bos, sea. Fáilte go hInis Cúil, tá an tae is na ceapairí sa teach lóistín. Briseadh gearr, ach a chlann, fanaigí i líne!